Tadyant uḥerda. Zik-nni aḥerda niqal, nnan-ak yella d amdan. Ihedder am nekkni am netta, ulac lxilaf yellan. Yeqqim armi d ass-nni, ad yaker i yiwen n lmebred. S axxam-is ara t-id-yawi, yenna-as ini-yi-d imerwed. Bab n lmebred ad t-yeɛnu, yenna-as err-iyi-d ayla-w. D ayen ur d-iqqim walu, tekfa ddunit ay ayyaw. Deg winna yenna-as amek? D ayagi i d-yeqqimen, i yi-d-yeggran d ayla-inek, ad iyi-tettdeg ar ass-a. Yenna-as ihi gall-iyi, ar texḍiḍ ur tukireḍ. Ya ziɣ a bu tzeflin, acu akka ay tugadeḍ? Yenna-as winna uḥeqq kra mu ɣezzif ufus, mi yettwaṭṭef ad yesmeɛreq, yenna-as d lɛessa i nɛuss. Dɣa ad t-id-imsex Rebbi, niqal f ṣṣif uḥerda. Tadyant aseggas-nni ad tt-yettawi am ccama. Di lmebred-nni ad d-yeffeɣ, ad d-yeffeɣ di tṛaṭiwt-is. Deg wawal ad awen-kkeɣ, Rebbi awal d aɣ-d-iqis.